Santo eres, gracias, papá. Aleluya. Yo tuve que entenderlo a la edad de 21 años. Que yo fui criado con un propósito. Pero Dios tuvo que quebrantarme. I had to understand that God created me with a purpose when I was 21 years old. Don't wait until you're 21 to serve God, to prophesy, to sanctify, to let those friends go. Preach first, then let them go. They don't want to change. ¿Cómo? Los amiguitos y esos hermanitos de la iglesia que lo que hacen es pochinchar nada más. Alaba, alaba. Sepárate de ellos después de dos o tres amonestaciones. Que eso no sirve para su vida ni para el propósito de Dios en su vida. Sea papi, sea mami, sea un primo, alaba. Sea un amigo. Gloria a Dios. Que ame a padre o madre más que a mí. Más que a mi propósito. Más que a mi santificación. Más que mi voluntad no es digno de entrar al reino de los cielos. Los adultos no pudieron, alabar, gloria al nombre del Señor. Lo que pasa es como yo, cuando joven, me metía en el agua de la iglesia y yo me escondía. Ahí están los amigos, me escondía para que no me vieran. I used to hide. That was the chauffeur. Of the church band. When I was 13, 12. When I used to see my friend, I used to duck down. I don't want to see them. I don't want them seeing me in the church, man. I was embarrassed. Yeah. I hope you're not embarrassed to come to church. But telling your friends in church, it's cool that you're a church boy. Hallelujah. Hallelujah. Hay dos adultos, alaba, que ni la familia sabe que se convirtieron. Levanta su mano y adora a Dios, cristiano a la secreta. Aleluya. Por ti en Facebook, por ti en WhatsApp, alaba, escríbase en la frente, soy de Cristo. Ponga su traje azul, aleluya, lo que sea. Let your friend know that you're a Christian, that you pray in church, that you preach. You shouldn't be embarrassed. I was embarrassed. Aleluya. ¿Se está contento ahí, alaba? Gloria a Dios. I used to hate going to church because they didn't teach me that I was created by God with a purpose. Yo odiaba ir a la iglesia porque a mí no me enseñaron que yo fui creado por Dios con un propósito de predicar su palabra. Y yo odiaba ir a la iglesia. A mí no me gustaba ir a la iglesia. Y ahora yo lloro cuando un hermano me dice, pastor, no voy. ¿Cómo? Y yo loco que Dios me lleve porque yo estoy cansado de escuchar eso. Loco, eso me aflige. Y aflige a Dios. Y comenzaba en la apertura. Yo me alegré con lo que me decían. Algo así, gloria al nombre del Señor. I was happy with those who said, let's go to the house of the Lord. You read that? Gloria al nombre del Señor, right? Yeah, he said, he said. Le dije que se recortara, pero no se quiere recortar. Gloria al nombre del Señor. Y yo no soy quien para obligar a nadie. Levante su mano. Estoy hablando de usted. Que si usted quiere pecar, usted peca. Gloria al nombre del Señor. Pero cuando lo arranque, cuando Dios lo arranque, no diga que no hubo profeta. Aleluya. Your hair is okay. There's nothing wrong with your hair. I'm just playing with you. Así que cuando voy a casa de mami lo molesto por el pelo está bien. Si crece un poquito más, entonces parte aquí no va a coger. Poderoso, ¿no? Aquí no queremos rockero. Levante su mano. Porque aún los jóvenes tienen que aprender que desde el vientre de su madre Dios los santificó y los separó. You were sanctified in your mom's belly. You know what that means? You were separated from the world. Aleluya. Y los adultos no entienden que Dios les llamó para separarse de todo pecado y de toda maldad. Gloria al nombre del Señor. Pero yo tengo que enseñarles a los jóvenes que fueron creados por Dios con un propósito, pero que también fueron separados para que se santifiquen y sean santos como Dios es santo. You gotta be holy. The same way God is holy. Holy and holy. And they were singing that song. Santo, santo, santo. No cantaron. Gloria al nombre del Señor. El que no aprenda a cantar santo, santo, santo con su alma, espíritu y cuerpo, para el cielo no va a cantar. La gente se cree que es la condición que estamos para el cielo. ¿Cómo? Aleluya. No, aquí tú te tienes que santificar. Sin santidad nadie. Jeremías, dile a mi pueblo, a los sacerdotes, que sin santidad los levitas, que sin santidad nadie. Por más que le profeticen, por más que dancen, por más que hablen en lengua, por más ministerio que tengan, por más llamado que tenga. Aleluya.